Чӑваш Енре «Манӑн ҫемье вулавӑшӗн экс-либрисӗ» конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Унта кил вулавӑшне йӗркелесе пыракан, кӗнеке вулама юратакан ҫемьесем хутшӑнчӗҫ. Вӗсен кил-йыш историне, ӗҫӗпе кӑсӑкланӑвне, юратнӑ хайлавсене тишкерсе пичет палли шухӑшласа кӑлармалла пулнӑ. Ӑрусен ҫыхӑнӑвне упраса хӑварма пулӑшакан ӗҫсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. «Манӑн ҫемье вулавӑшӗн экслибрисӗ» конкурса Чӑваш Республикин наци библиотеки 2022 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче пуҫарнӑ. Ӑмӑртӑва Чӑваш Ен ҫыннисем ҫеҫ мар, Череповец хулинче пурӑнакансем те хапӑл тусах хутшӑннӑ. Ҫемьесемпе, тӑвансемпе пуҫтарӑнса вӗсем кӗнеке культурин пуянлӑхне тӗпченӗ. Ачисем экслибрис ӳкернӗ, амӑшӗсем вӗсене ҫак экслибрисӑн идейине ҫырма пулӑшнӑ. Мӗн ҫинчен-ха вӑл? Мӗн вӑл экслибрис? Экслибрис вӑл кӗнеке палли. Хӑйсен ҫемье библиотекинче упранакан кӗнекесене вӗсем пичет лартса экслибрис ӳкерсе малалла хӑйсен ачисене параҫҫӗ тесе калама пулать. Вӗсене кукамӑшӗ кукашшӗсем парса хӑварнӑ. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен ачине ҫак кӗнекене упрама парса хӑварать. Экслибрис кил-йыш историне кӗрсе юлакан паллӑ. Ҫавӑнпа та ӑна ахаль-махаль тума юрамасть. Муркаш тӑрӑхӗнче пурӑнакан Аэлита Храмова та ҫак ӗҫе яваплӑха туйса пурнӑҫланӑ. Тӳресем унӑн ӑсталӑхӗпе пултарулӑхне пысӑк хак панӑ. Эскизра эпир хамӑр ҫемьепе кӑтартса патӑмӑр. Чи малтанах ӗнтӗ кӗнеке пӗлтерӗшне, кӗнеке пӗлтерӗшне, унтан хамӑр мӗнпе интересленнине, мӗнле кӗнекесем вуланине, камсем вуланине. Пирӗн библиотекӑра, хамӑр ҫемье библиотекинче пулсассӑн манӑн асаннен кӗнекисем пур. Манӑн асаттен, асаннен, аслӑ асаннен кӗнекисем пур. Вӗсен ячӗсем те ҫавӑнта пур, эскизра палӑртнӑ. Конкурса 137 ӗҫ килсе ҫитнӗ. Вӗсене тӑватӑ тӗрлӗ номинацире хакланӑ. Тӳресем палӑртнӑ тӑрӑх, экслибриссенче Чӑваш Республикин патшалӑх гербӗнчи хӑш-пӗр паллӑсем хӑйсен вырӑнне тупнӑ. Ҫак ӑмӑрту ҫемье вучахне упрама, унӑн йӑх-несӗлӗн историне ӑруран ӑрӑва куҫарса пыма пулӑшасса шанаҫҫӗ вулавӑш ӗҫченӗсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Игорь Зверев.